Hay un solo animal que no recibió poder ni gloria, pero fue el único que hizo llorar a Dios. Dios entregó propósitos eternos a cada criatura. La paloma sería paz, el león justicia y el cordero redención. Pero al llegar al perro, Dios se detuvo, con lágrimas en los ojos. No le dio alas, ni le dio poder, le dio el regalo más divino de todos, la capacidad de amar, tal como Él ama. Le encargó ser lealtad pura cuando todos abandonan. Amar sin pedir nada a cambio. Reflexiona en esto. Si Dios puso tanto detalle en un ser simple, imagina el propósito gigante que diseñó para ti. Comenta: Dios, activa mi propósito eterno, y busca las guías en mi perfil para transformar tu vida.